Dai, dai, dai. Viabla. La cama es de porque es mía, porque turulo. Ramaktasi. Prefiero ramaktasi. Ha. Ay, dale, dale. Viabla. Dier liri de. Vuelve. Ha. Вот, ага, дубал. Ай, дай. Лага, стрими на бандуку, лага, лага. Най, лага. Пару не крию, не крою. Паси, я трею, я трею. Унду, ане, бяй. Багла, ноу, чай. Багла, ноу, чай.